¿Qué tal, amigos? Miren, ahorita vamos a configurar el control universal para portón eléctrico, que me lo han estado pidiendo. Realmente es muy sencillo. Todos vienen configurados a una frecuencia porque se checan antes. Sí, ahorita lo vamos a configurar con este mismo. Es muy sencillo. Se deja presionado el número, la letra A y la B. Ya que parpadeó, vamos a presionar 3 veces la A. 1, 2, 3. ¿Sí? Soltamos la B y ya, ahorita ya lo presiono y ya no tiene ninguna frecuencia. Digamos que ya quedó limpio. Ajá. Y para esto, ya cuando vamos a configurar con el control original o con otro que tengamos, que lo queramos clonar, solamente se presiona y se presiona este. ¿Sí? Si se da cuenta, aquí ya detectó la frecuencia. Ya, y ya quedó. Eso es todo. Realmente este ya quedó. Se pueden configurar hasta 4, digamos 4 portones, o si tiene alarma su motocicleta o su carro, también lo puede configurar en este mismo. Si se da cuenta, solamente configuramos